Bunda, kalau anaknya lagi batuk, coba deh kasih jahe, buah pir, sama madu. Nah, banyak banget manfaatnya. Salah satunya bisa bantu melegakan tenggorokan saat batuk, memberikan rasa hangat di badan, membantu tenggorokan terasa lebih nyaman dan lembab. Buah pir banyak mengandung air yang bantu menyegarkan tenggorokan. Madu bantu menenangkan tenggorokan yang gatal karena batuk. Apalagi ditambah dengan aroma jahe, bantu napas terasa lebih lega. Cocok diminum hangat, apalagi sebelum anak tidur supaya lebih nyaman saat istirahat. Rasanya juga lebih manis alami, jadi biasanya lebih disukai anak-anak.